Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di channel Herbal TV. Pada kesempatan kali ini kita akan berbagi informasi mengenai cara mudah mengobati batuk secara alami. Tubuh manusia pada dasarnya memiliki sistem pertahanan untuk melawan gangguan dari luar. Salah satunya adalah batuk. Batuk sendiri merupakan respon alami yang dilakukan oleh tubuh untuk mengeluarkan lendir dan faktor penyebab iritasi, seperti debu atau asap, supaya semua keluar dari saluran pernapasan kita. Ada beberapa jenis batuk, namun yang umum dialami meliputi batuk kering dan batuk berdahak. Indikasi awal munculnya batuk kering biasanya adalah rasa gatal di tenggorokan yang memicu batuk. Kemudian otak akan menganggap peradangan pada bagian tenggorokan dan saluran pernapasan atas ini sebagai kondisi yang asing, sehingga ia akan memerintahkan tubuh untuk mengeluarkannya melalui batuk. Maka dari itu, flu atau pilek bisa memicu munculnya batuk. Sedangkan dalam kasus batuk berdahak, justru batuk ini akan membantu mengeluarkan dahak dari saluran paru-paru. Dan berikut cara mudah mengobati batuk secara alami. Yang pertama, kita bisa bantu pengobatan dengan jeruk nipis dan kecap atau madu. Sudah banyak yang mengaku sembuh setelah minum jeruk nipis dan kecap. Ramuan ini bahkan sudah turun-temurun sejak zaman nenek moyang sampai sekarang. Caranya cukup mudah. Kita sediakan jeruk nipis dan madu. Di sini kami menggunakan madu sebagai pendamping jeruk nipis, karena pada dasarnya campuran kecap pada jeruk nipis nyatanya tidak memberikan kontribusi terhadap penyembuhan batuk, hanya menjadi pelengkap untuk meminimalisir rasa asam pada jeruk nipis tersebut. Setelah semua bahan siap, kemudian campurkan perasan jeruk nipis dan madu seperlunya, lalu aduk sampai merata. Minum secara rutin 2 kali sehari sebanyak 1 sendok makan. Untuk langkah penyembuhan batuk secara alami yang kedua, yaitu dengan jahe dan kencur. Jahe dan kencur dapat memberikan rasa hangat. Rasa hangat ini mampu menyapu dan melegakan tenggorokan, sehingga mampu untuk meredakan batuk. Pada batuk berdahak, jahe dan kencur ini memiliki kandungan alami yang bisa mengencerkan dahak, sehingga penderita batuk berdahak tidak perlu meminum obat pengencer batuk. Jahe dan kencur ini memiliki kandungan antibakteri dan memiliki kemampuan untuk menyingkirkan bakteri penyebab batuk. Caranya sangatlah mudah. Yang pertama, kita siapkan terlebih dahulu bahannya, diantaranya 3 jari jahe dan kencur secukupnya. Kemudian dibersihkan atau dikupas. Parut jahe dan kencur. Pilihan lain jika tidak diparut adalah dengan mengirisnya. Rebus hasil parutan atau irisan jahe dan kencur tersebut di dalam 2 gelas air. Kemudian saring air rebusan jahe dan kencur, beri gula sesuai selera. Lalu kita minum ketika ramuan ini masih hangat. Sebagai catatan, saat mengkonsumsi ramuan ini diharapkan untuk sering minum air putih untuk meminimalisir efek samping yang timbul. Karena setiap ramuan obat pada dasarnya memiliki efek samping, namun ramuan obat herbal memiliki efek samping yang jauh lebih sedikit dibandingkan dengan obat kimia. Terima kasih sudah mengikuti episode Herbal TV kali ini. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe untuk mendapatkan informasi terupdate lainnya.